Pamiarsa, petugas imigrasi Ngurah Rai nureksain ngawit Januari kantos September, wénten 4 yutaan warga negara asing sané rauh ka Bali nglintangin Bandara I Gusti Ngurah Rai, sané rauh saking 208 negara. Lelima pinih ageng pangrauh WNA ka Bali inggih punika Australia antuk langkungan 900-an tali diri, raris wénten India 300 talian diri, Cina 200 talian diri, United Kingdom 200 talian diri miwah Amerika langkungan 100 talian diri. Sané lianan rauh saking Korea 100 talian diri, Prancis 100 talian diri, Singapura 100 talian diri, selanturnyané wénten Jerman 150 talian diri, tur Malaysia antuk 100 talian diri. Rusia mungguh ring peringkat 11 antuk 100 talian diri. Pinih kidik saking Yaman Demokratik miwah Central African Republic inggih punika wantah adiri. Selanturnyané WNA sané madeportasi kantos tanggal 11 Oktober wénten 252 diri. Kapertama wénten saking Rusia antuk 65 diri, raris wénten Amerika Serikat 18 diri, Australia miwah Britania Raya suang-suang 15 diri. Kauningin taler orang asing pemegang izin tinggal sané sampun nglintangin galah sida jenek ring Indonesia pinih sué wantah 60 rahina, sané ngawinang ipun sida kakeniang prabea anutin uger-uger sané mamargi ring peraturan perundang-undangan. Miarsa, Bali Post nguningayang.